bagis. Ada mo istorya. Palakit sa laysaya mabagay. Natay ni Juan kat naipumpon. Ay sus, apay apatay mo ti istorya mong bagay. Juan bagis. Waray ma, tay turpos ko. Ala, ituloy mo nga road bagay. Natay ni Juan kat naramid ti pumpon. Ay sus apo, Iti badanon ti sermon, dinaydayaw ti padi ti kabibiyag ni Juan. Kinunana nga isukat na takneng nga tao, na pudong asawa ken responsable nga ama. kade? Guray ka bagay, istay tuloy ko. Ala, ituloy mo lata. Dengdenggan day di balo ti sermon, kat saan nga makaid na. Apay ka di bagay? Un ata, day sermon kat saan nga may kumplontar, iti amoking padpadas di balo. Iti kayat mo sa uwan bagay, kat addamot pilpilyo day di Diyos ti alwad na awan. Launay bagay. Iso nga alusiisan jay balo, nga agdengdengag. Ala, ituloy mo nga road bagay. Iti kwan, kuna jay balo iti balasitang na. Basang, ingka man tanawan jay lungon, kat paneknekam no isumot lang ni papang mo dayta. Ay sus, apo aya. Gaputan na kasaysaya at matenday sermon. Impagarup jay balo asa balin ti nakamasayag. Husto bagay. Maya mo't day ta istoryan bagay. Pay bagay, no bilang matay ka, Anya ti kayat mo sa uwan bagay. saan mat nga panangikarkararag, ngam kas pagarigan no matay ka, aya? Uwan bagay. Anya nga tamo ti baga dagiti kakabagyan ken karuba intun umay da katanawan. Amo bagay pa ay. Mabalin mo nga ta na saya ti bagada ta uray kasano ket nasaya atak mo ti padak a tao. Good no kasta bagay. Ngam nataltalged kumajarik nam no ammomon ta anya ti ibagbagada. Anya ti kaya mo sa uwan nga ron bagay. Ti kasawen ket medyo masiguro mo nga nasaya to ti saritaan da may papangkeng ka. Gusto ta ko ng bagay. Nariga mo no kunadan to. Piyaman na po ta impanan. Kas maragsakan da pa iti pupusay mo aya. Uwan bagay. At dati pagsasaw dagiti Meksikano nga kunana. Vive en la manera que tú quisieras ser recordado cuando tú mueras. Anya ti kayat na sa uwan day tangay bagay. Espanyol na niya bagay. Ngurog Kunana nga agbyag ka itiwaga sa kayat mo nga pakalaglagi pandan tuking ka dagiti tattao inton patay ka. Agbyag ka iti wagas, akayat mo apakalaglakipan dantuking ka. Gusto bagis. Maya mo day ta bagay. Iso kayat ko ako naranto dagiti tattao no matayak. Ay wala po awanen ni Dave. Nakasaysaya at atao. Tila agang angaw. Awan dukdukot na, no awan kagurgura na. Masapul akas tangarot ti kababaling ko. Gusto day tako ng bagis. Sadan to agsinnaay nga agkuna. Dakkel apakakaiwaan mi iti kaawan na. Ay na nagmayat bagay. Saan nga dayong mapasamak iti kasta bagis? No, na ornos lakat tibiyag mo. Kinsa ang kaunay nga seryoso. Uwang bagay. Live in a manner that you would like to be remembered when you die. English, teta pare. Isang road. Mayatak ti data. Bagis, malagip mo tayo di Eddie Peregrina. Launay bagay. Nalatak idi iso nga kumakanta idi 60s. Malagip mo ka di kantana nga What am I living for? Launay popular data idi.
kang kantaan mi iti parparaangan. What am I living for is not for you. What am I living for is not for you. What am I living for is not for you. Baby, nobody else will do. Bayan! Maya. Kabailan ta pa'y matlaang bagis. Wan bagay, dapay mo ilan nababati. Ngam aguray ka man, apay adinamag mo no amok dayta akanta. What am I living for? Dahil ta kumati sa ludsod ti tunggal may sa tibagbagina. Anya ti digapuna nga agbibiyagak. Apay nga raramidak, dagiti raramidak. Sinunto ti pagserbian na, dagito nga nagbambanugak. Nauunag sa ludsod na kita bages. Philosophical. Philosophical. Gusto dahil tabagis. Ngam napatag nga sumbatan tayo dagita. Apay ka di bages? Gapu, taababa ti biyag, kat saan tayo nga may kadeng tal daw nga ipupusay tayo. Mabalin nga nasapsapa nga iti ipagarup tayo. Wan mat ngagpaiso bages. Ipalagip ni Jesus kada tayo no anya tinapatag. Ni, aguray ka bages. Agsermong kan samatan. Samot abagis, iparamang ko man lang kumamot dagiti bunga ti reflections ko. Ay ka maya bages. Masaya at taorin no di ka nagtuloy iti seminaryo. Kat mabalin mo ti mamalbalakan. Thank you, bagis. Tuloy ko. Wan, ituloy mo. Kastoy manti ko na ni Jesus iti Ebanghelyo ni San Mateo. Ilakom dagiti sanakwam ket manglimos ka, agusar ka, iti pitaka nga saan nga marunok. Gameng sa jay langit nga saan to mapukaw. Asaan na mabalin na sarken ti man nanakaw. Uno saan nga agbuot. Tano sa dino ti ayan ti gameng mo. At damot sa jay ti pusong. Bages. Nagmamayatan aya. Adenggan na kita ibagbagam. Amom, saan ko nga kapukpukudan na kita bagis? Saon ni Apo Isus na kita? Wan, maya man launay. Kang runaan na ang magustuak jay maudi akinunam. No sa dino ti ayan ti gameng mo. Adamot sa jay ti puso. Thank you, bagis. Pagpanunutan na ka man iti naunag bages. Sa gidan na ti kaunggam. Adapay nayo na ya bages. Ganda pa ya. No kaya mo madenggan. Launay ya bages, ituloy mo. Okay. Idi adapay ni Jesus iti rabaw ti daga. Ingkas kasabana ti ayat. Kinalintag ken kinamanang nga asi. Wan bages, kasta nga ti inaramid ni Apo Jesus. Isuda, dagita ti gameng nga saan nga mabukaw. Dagita ti mangted ti kay papanan iti biyak ken patay. Ayat, kinalintag, ken kina mga asi. Napintas at pagpanunutan bages. Tati panggap ti biyak ket saan nga tapno agurnong kay ti kwarta. Padang ka ti bileg wenno agbaling ka nalatak iti gimong. Wan bages gusto. Ngam kaadwan naman kada tayo. Uray siyak, kuna man langan aya. Dagitamot, dagiti, pakakumikuman tayo. Alay tuloy mo bages. Okay. Ni Atul Gawande, may sa dayto nga manurat ken doktor. Atul gawandi.
Nakaamam mo kinanya bagay. Ang kung mo bagis, nabasak ti libro na bagis, ta napauluan iti being mortal. Ala, ituloy mo nga ulit bagay. Anya tinabasa nga insurat ni Gawande. Insurat ni Gawande, tinapaliw na kadagiti pasyente na nga nakadnganan taldaw da, wano terminal patients nga kunada. Anya tinapaliw na bagay. Sanda kano nga pagbabawian, nga di da nakaornong ti adupay a kwarta, uno nagtrabaho iti nabaybayag pa'y nga panahon. Aguri ka bagay. Tabadasit as ruten tay ta kinunam. Alaman, padasan man? Kuna ni Gawande, adagiti terminal patients kit saan da apakarikutan nga adu kumapay tinaurnong da a kwarta, adupay at tiyempo ti panagtrabaho da. Kasta ka di ba guys? Correct, bagis. Ne. Gusto. Anya nga ro ti banag asayangin da wenno regrets da ba guys? Regrets. Daytay kanu saan da nga nakaden na dagiti pamilya kin nga gayem da iti nabaybayag nga tiyempo. Kayat mo sa un ba guys? Ano babalin la kuma amayakid tugpay ti biagda ket ibubus da dayta ti sidong ti pamilya ken gagayem da. Gusto dayta kinunang bagis. Dayta ti saysayangin da. Ano kano maadaan pa iti second chance? Usarin da dayta iti den na dagiti ipatpatid da ti biag. Napintas a pagpanunutan dayta ba guys? Dayta met ti gapuna asa anak nga bimayag jay Saudi. Trabaho ko di Saudi, pare? Upat atawang ba guys? Nasaya ti trabaho ket dakkel ti sweldo ngem sumken met ti iliw kanyak ba guys ti pamilya. Kasta ka di. Wen isu nga anusak dito yung trabaho ko na nga bus driver. Mayatag mo't ay ti dayta bagis. Tuloy ko? Ala, ituloy mo lang ta ba guys? Kung napay ni Gawande, nga tilang mangted kay papanan ti patay, kit iso ti panangibilang iti bagi apaset ti dakdakkel nga banag. Akas iti pamilya, pagaya munugimong. Wen ba guys, narigat ti managibok bukod. Adi mo talyawan ti pada matao. Iso dayta ti kuna ni Gawande di libro na. No agbibiyag ka laeng para iti pagbagim, matay kanto, nakakalkaldaang. Pagpanunutin na kamo ti naunag dagita ibagbagam ba guys? Nga musto, mayata. Isok gapu na nga rot nga ikagumaan tayo nga gunuden da kita. Ipamaysa tayo tagbiag nga nalintag, nadungo, kinaasi. Nalintag, nadungo, kinaasi. Nagmamaya mo dagita balikas mon ba guys? Naragsak ko nampay mat Bagis, tipud-pud no nga ragsak kat agtaod ka na kita. Wen mat ayaw. Talaga mat ang nalaing ka nga mamagbaga ba guys? Thank you manan bagis. Madapay na yan na. Ay ka, ituloy mo lang ta ba guys? Nasaya at adanggan na kita ibagbagam. Saan tayo nga agtaktak? Adangamin dahil tayo kababalin tayo nga agitantan na mga itong paal karagiti rebeng na nga ramidin tayo. Pagpagarupan tayo nga adupay ti kanito. Ubingat pa'y, adupay ti tiyempo nga agbalbaliw. Nagitaman nagiti sumagmamano nga pagrason tayo. Wen ba guys? Dita tay kuna tayo ang manya na habit. Itungkwa tayo nga aramiden ti banag nga mabalin nga aramiden ita nga aldaw. Ngem kanyak nga may sa badiday ta nga kababalin bagis. Ta di tayo nga amuno kasanuti ka atindog ti biag tayo. Ilang apo ti makaibagay ti dayta. Correct ba guys? Isog gapo na nga nasayat no. Kanayon tayo nga nakasagana. Wen kasla jay Boy Scout mo to. Be prepared. Laging handa. Amo ka tayo Boy Scout takmat bagis. Ay, ka- Gusto
Kunamanan ni Jesus iti Ebanghelyo, masapul nga nakasagana kayo, gaputa iti oras nga di ipagpagarot, dumteng to, ti anak ti Diyos. Sus, Apo. Balag, kada tayo amin dayta. Baknang man, wano na panglaw, babae wano lalaki, ubing wano lakay. Sa pasat, bagay. When awan exemption. Ti kinagpaysuna, ammo tayon ti kinapateg ti panagsagsagana, nga magpatinggalang mat iti utek tayo. Di tayo mat nga ipapuso. Wen bagay, gusto day ta. Kaano nga matay tayo? Mabalin na nasapsapa nga amang nga iti panangipagarot tayo. No man pa'y kasta, no nagbiag tayo nga napudno, kat inusar tayo nga nasayaat, dagiti talugading nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Awan to, ti pagnanagan tayo no dumteng ni patay. Wen bagay, wen. Mayatak iti day ta. Laglagi pun tayo, ti ko naman ni Jesus, iti Ebanghelyo. Di kayag buteng arban ko, tamay ayo ni amak nga mangted ti pagarian kada kayo. Anyan, Apo. Sapay kumamat at takas ta. Tay taman bagis ti bunga, ti pampanunot ken karkararag. Mayat launay bagay. Thank you, manan. Awan amyanan na bagis. Bagay. Nya tayo na bagis. No bilang syakti umuna. No bilang syakti umuna aya, may sakan to met kadagiti mang theology ako nada. Saya atem to met dagiti ibagam bagay. May panggap ito yung numo. Lamok nga kasya ti pagpapanan niya sa ritam. Awan pagdanagang bagis, ariglado dayta. Ngam saan mo met kumaunay at palalwen ta ang mga nino agdwa-dwa jay mabalon no syak met lati ibagbagam anya. Ket kunanan to jay balasitang me basang ing kamantan awan no ni la papanguday ta. Ay, na bagis. Aturek to tapno nakapapapati mo't lang.